yang ke-39, Asmaul Husna Al-Hafiz. Al-Hafiz artinya yang maha memelihara atau maha menjaga. Al-Hafiz. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu di antara sekian banyak namanya, Al-Hafiz, yang maha memelihara. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa rabbuka ala kulli syai'in hafiz." Dan Tuhan engkau atas tiap-tiap sesuatu hafiz, menjaga. Nah, hafiz ini sigat mubalaghah. Kalaunya hafiz itu artinya yang memelihara. Tapi kalaunya hafiz, nah, itu artinya maha, sangat memelihara. Sama dengan alim, orang yang berilmu. Tapi kalau alim, maha berilmu. Nah, Asmaul Husna ini bukan hafiz, tapi hafiz, maha memelihara. Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara, menjaga segala sesuatu yang diciptakannya, yang dibikinnya. Al-Hafiz huwa alladhi yahfazu jami'al mawjudat minal mahalik ila ajalihal musamma. Al-Hafiz itu dialah yang memelihara sekalian yang dicipta Allah. Dipelihara Allah dari segala sesuatu yang membinasakan sampai kepada ajalnya yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menciptakan sesuatu itu ada ajalnya yang ditentukan oleh Allah. Allah menciptakan gunung ini ada waktunya. Gunung ini diciptakan oleh Allah untuk bertahan 1000 tahun. Nah, itu namanya adalah ajalnya. Manusia dicipta oleh Allah sampai kepada batasnya ajalnya manusia. Ada yang diberi ajal 60 tahun, ada yang diberi ajal 30 tahun, ada yang diberi ajal 50 tahun. Nah, jadi maksudnya Allah itu memelihara, Allah ciptakan manusia, Allah beri umur 50. Allah pelihara ini orang sampai habis umur 50 itu. Artinya kada bakal mati orang ini sebelum sampai 50. Kada bakal binasa orang ini sebelum umur 50. Karena Allah sudah menentukan ini umur 50, maka otomatis Allah jaga, Allah pelihara daripada hal-hal yang bisa membinasakannya, yang bisa menghilangkannya sampai kepada batas waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi segala sesuatu yang dicipta Allah, Allah beri umurnya, Allah pelihara. Kada akan mati, kada akan hilang, kada akan binasa sebelum habis waktu yang ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, lain kita. Kita bisa maulah sesuatu bangunan. Nah, kita tentukan bangunan ini akan berumur 20 tahun. Kita rancang. Kalau kita membangun bangunan, umurnya sampai 20 tahun, kita siapkan alat-alatnya, kita jaga, 10 tahun bisa runtuh bangunan nih. Dapatnya angin ribut, dapatnya longsor, bisa hilang. Itu karena kita yang memelihara. Padahal ini kita rancang, kita rancang bangunan ini untuk 30 tahun. Dengan perhitungan seminnya, besinya, segala macamnya kita rancang untuk 30 tahun. Nah, kita pasang alat-alat deteksi untuk menjaga ini bangunan supaya sampai 30 tahun. Nah, karena ini kita yang menjaga, kada tentu sampai 30. Bisa 20, bisa rubuh. Nah, tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala membikin sesuatu, Dia tentukan ini umurnya 50 tahun, Dia jaga. Kada akan sesuatu apapun yang bisa merusak, membinasakan sampai kepada umur 50 tahun itu. Nah, ini Al-Hafiz tadi. Contoh misalnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim Allah ciptakan, Allah beri umur Nabi Ibrahim sampai sekian tahun. Nah, selama Ibrahim belum sampai itu, Ibrahim dilimpar oleh Namrud ke dalam api. Ke dalam api dilimpar. Nabi Ibrahim kada terbakar, dijaga oleh Allah, api dingin. Kenapa? Karena belum sampai habis jaminan Allah untuk memelihara Ibrahim sampai batas umur yang ditentukan. Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus ini dilemparkan ke dalam laut, dimakan oleh ikan yang besar, beberapa hari dalam ikan. Tetapi dipelihara oleh Allah. Kenapa? Karena takdir Nabi Yunus itu masih panjang. Nah, jadi selama takdir itu masih ada, masa itu masih ada, Allah pasti menjaga, kada akan hilang. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dititipi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kendaraan. Nah, Allah menitipi kita kendaraan ini untuk 5 tahun. Untuk 5 tahun. Nah, ya Tuhan, kutitipkan kendaraan lawan ikam 5 tahun. Selama menitipkan itu Allah 5 tahun, Allah jaga kendaraan itu. Kita andak di mana aja kada mau hilang. Kada bakuncian, kada mau hilang. Sampai batas Allah menitipkan 5 tahun untuk kita pakai. Kalau sudah habis jaminan Allah memelihara barang itu kita 5 tahun, kita kunci kendaraannya, kita rantai, tatap hilang. Tatap hilang. Kenapa? Jatah kita untuk memelihara itu, untuk meminjam itu sudah habis. Sehingga pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah cabut. Nah, kaya apa aja kita menjaga sesuatu, kalau sudah habis masanya kita dipinjami oleh Allah, kita kada akan bisa untuk memelihara itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nabi Zakaria alaihissalam diberi Allah umur sampai sekian tahun. Dijaga oleh Allah Zakaria. Kada akan bisa orang-orang Yahudi, orang-orang kafir untuk menyakiti, membunuh Nabi Zakaria. Suatu hari Nabi Zakaria ini dikepung oleh orang Yahudi, orang kafir. Nabi Zakaria bersembunyi di dalam pohon. Nah, pohon dalamnya ada lubang, pohon ganal, pohon besarnya. Masuk Nabi Zakaria ke dalam pohon tuh. Dan pohon pun melindungi. Orang mangapung hilang jajak. Ke mana Zakaria? Kada mungkin masuk ke dalam pohon manusia. Tetapi jaminan Allah memberi umur kepada Zakaria sudah habis. Walaupun Nabi Zakaria dilindungi oleh pohon yang demikian besar, tapi jaminan Allah sudah habis untuk Nabi Zakaria. Iblis mengatakan kepada musuh, "Tuh Zakaria dalam pohon." Ujar musuh, "Kada mungkin masuk ke dalam pohon manusia." Ujar iblis, "Kalau kau kada percaya, coba geragaji ja pohon tuh." Pohon tuh geragaji, mati Zakaria. Nah, orang kafir pun menggeragaji pohon. Geragaji mulai atas. Nah, balah pohon, balah jua tubuh Nabi Zakaria alaihissalam. Walaupun dipelihara, disimpan dalam pohon, dijaga, tapi pemeliharaan Allah sudah habis. Umur Zakaria sampai di situ. Nah, jadi ini Al-Hafiz. Al-Hafiz. Allah Maha Memelihara. Sehingga apa yang ditentukan oleh Allah, Allah jaga, kada akan binasa, kada akan hilang kalau sebelum batas waktu yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Contoh lagi, Al-Hafiz, Allah menurunkan hujan. Ditakdirkan oleh Allah, hujan itu akan turun di daerah Barito Kuala. Turun hujan. Turun hujan ini dipelihara oleh Allah. Kada akan melisit hujan itu taka Banjarmasin, kada mau. Tetap turunnya di Barito Kuala. Karena Allah menakdirkan hujannya di situ dan langsung Al-Hafiz, dijaga oleh Allah. Jangan sampai angin membawa itu hujan, jangan sampai apa pun, sehingga hujan kada akan melisit daripada apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menakdirkan kita, ujar Tuhan, hari ini Pulan bin Pulan dapat rezeki 10 juta melalui perantara lima orang. Asal dari sini datangnya, ini berkirim lawan si A, A berkirim lawan B, B berkirim lawan C, C berkirim lawan D, sampai penghujungan itu nang menerima rezeki ini. Takdir Allah. Allah menakdirkan itu dijaga oleh Allah. Kiriman ini kada bakal melisit ke orang lain. Kalau pang kena si D taunjuk lawan G, kada mau. Pasti kiriman ini sampai kepada orang yang ditentukan Allah. Kenapa? Karena Al-Hafiz, dijaga oleh Allah. Kiriman itu kada akan melisit ke orang lain. Jadi jangan khawatir kiriman itu ke orang lain, jangan khawatir. Kalau memang itu jatah kita, kaya apa pun sampai dua kita. Aku tadi ja kada dapat gara-gara itu pang tadi sebabnya. Kadanya itu kada ada jatah kita sebujur. Jakanya ada, pasti Al-Hafiz menjaga, kada akan teka orang lain rezeki itu. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menakdirkan sesuatu, Allah menjaga takdir itu supaya jangan selisih, jangan melisit dari apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menjaga, Allah sudah memelihara sampai kepada batas waktu yang ditentukan, kenapa Allah menyuruh kita menjaga? Apa gunanya jagaan kita? Nah, kan banyak hadis-hadis Nabi, kalau ikam handak guring, jar Nabi kita, kunci rumah, tutupi rumah, sunduk, jaga jangan sampai maling masuk. Apa ini gunanya? Padahal seapapun kuatnya kunci kita, kalaunya sudah habis masanya, tetap maling tu kawa masuk ke rumah kita. Walaupun kita kada kunci rumah kita, bebukaan lawang, kita guring, kada akan hilang rumah kita. Karena hati maling ditutup oleh Tuhan, kada hendak mencuri isi rumah kita. Karena dalam Al-Hafiz, dalam pemeliharaan Allah. Nah, apa gunanya Allah nyuruh kita menutup pintu? Ujar Nabi, kalau handak guring, tutup rumah, sunduk. Walaupun sesunduknya bilah lidi. Walaupun bilah lidi. Kan zaman bahari kadada pang gerindel nang macam wahini tuh. Kan bahari sunduk lawang kalo, nah, dihalangakan itu lawang kaya balukan ampat-ampat misalnya. Nah, jadi kalau kadada itu beisi bilah lidi barang. Ini pintu, kasaki bilah lidi. Nah. Soalnya ini kadada, walaupun ini kuat sesunduknya, kalau jaminan Tuhan sudah habis, Tuhan kada menjaga lagi, tatap hilang. Walaupun sunduknya bilah lidi, ditunjul gin tabuka, tapi kalau masih dipelihara oleh Al-Hafiz, kada akan tabuka hati maling menunjul lawang itu. Nah, jadi sunduk rumah, ujar Nabi kita. Nah, kalau handak guring, jar Nabi, ada banyu-banyu nang tabuka di rumah, tutupi. Karena malam itu akan banyak turun penyakit, bala, sebagainya. Jadi di rumah kita banyu minum, banyu gayung, bila kita handak guring, tutupi. Jaga supaya jangan kemasukan penyakit. Kalau tutupnya kadada, jar Nabi, bilah apa kah cari manutupi cangkir nitu nah. Asal ada tutupnya aja. Gayung ganal nah. Tutup gayung kadada. Ada bibilah halus, halangakan di gayung tu bibilah tu. Nah, tanda kita menutupi. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita menjaga itu, padahal sudah Allah yang menjaga. Hanya untuk maulahakan kita pahala. Handak maulahakan kita pahala, supaya ada pahala kita ini menjunjung perintah Allah. Nah, jadi menyunduk lawang ini sebenarnya perintah Allah nah. Munnya macam menjaga barang, karena menjaga barang pang kunci ini. Seapa kuatnya kunci, munnya sudah kada dijaga Allah, tatap hancur kunci ini. Nah, jadi nyunduk lawang bukan supaya maling jangan masuk, kada. Menyunduk lawang ini semata-mata menjunjung perintah Allah. Bepahala jadinya menyunduk lawang itu. Bepahala. Tapi kalau kita kunci lawang supaya maling jangan masuk, kada bepahala. Malingnya kada takutan lawan kunci kaya apa, munnya handak terbongkar kunci itu. Nah, jadi kita tutup pintu walaupun kuncinya halus. Tapi tutup menjunjung perintah Allah. Nah. Jadi Allah menyuruh kita menjaga ini, jaga itu, pelihara ini. Itu supaya kita dapat pahala banar aja. Kalaupun bisa menjaga barang, sama sekali kada bisa. Nang bisa menjaga barang kita daripada hilang, nang menjaga barang kita kada binasa, itu hanya Al-Hafiz, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Memelihara. Ada suatu kejadian di Kalimantan Selatan ini jua, orang kaya raya, rumah ini parak 4 meter rigolnya, sekulilingan rumah merigol. Imbah itu pulang di muka tu ada satpam bedua betiga, ada posnya. Sekalian rumah tu dipasangi semuaan CCTV. Jadi satpam ini di muka CCTV duduk. Satu malam rumah orang sugih tadi hilang mutur dalam garasi. Mutur nah hilang, bukan sepeda motor. Mobil hilang dalam garasi. CCTV ampat buncu, rigol 4 meter, satpam bedua betiga di muka pintu gerbang. Mobil hilang dalam garasi. Padahal melalui satpam tuh mobil tuh liwatnya kada kawa liwat ke mana-mana. Bisukan si ampun rumah bangun, berarti mobil kadada. Berarti satpam ketiganya guringan semuaan. Guringan sama ketiganya nih. TV-nya menyala aja di mukanya. Tapi guringan satpamnya. Nah, kenapa bisa terjadi itu? Karena jaminan Allah untuk dinikmati mobil itu oleh si pemiliknya sampai masanya. Penjagaan kita kada ada gunanya. Kada ada gunanya. Tapi kalau itu barang masih dalam masa di mana kita diizinkan Allah untuk memakai, kita tinggal sepeda motor di pasar, baandak kunci kuntaknya, buligi ja kada bergerak pada situ. Allah pasti menjaga. Nah, ini nama Allah Al-Hafiz ini. Allah Maha Menjaga, Maha Memelihara, artinya dari segala sesuatu yang merusak, yang menghilangkan sampai kepada batas yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'min bismillahil hafiz ay yahfaza jawarihahu wa qalbahu wa dinahu an muhlikatih. Orang yang sudah beriman bahwa Allah itu Maha Memelihara, Allah Maha Menjaga, sudah percaya. Nah, orang yang beriman dengan Al-Hafiz ini, dia akan menjaga dirinya. Nah, akan menjaga dirinya. Menjaga anggota tubuhnya, menjaga hatinya, menjaga agamanya agar jangan sampai hilang. Nah, dijaga. Bukan hanya kita menjaga sepeda motor disuruh, Jadi menjaga agama lebih penting lagi, karena agama ini bisa hilang. Bukan hanya kendaraan yang bisa hilang, bukan hanya sandal bisa hilang. Agama Islam kita ini bisa hilang dari diri kita. Kalau kita kada jaga, hilang. Nah, anggota tubuh kita, kalau kita kada jaga, dia akan dikuasai oleh syaitan. Nah, kalau sudah beriman dengan Al-Hafiz, nah, kita disuruh menjaga itu, jaga anggota tubuh, jagalah hati, jaga agama ini. Terutama anggota kita yang perlu dijaga itu tadi apa? Yang zahir, yang perlu kita jaga al-lisan wal farju. Tangan perlu dijaga, kaki perlu dijaga, mata, telinga. Tapi yang lebih utama kita jaga mulut dan kemaluan. Itu dua anggota yang secara khusus dipesankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dijaga, dipelihara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahul jannah." Nah, jar Nabi, siapa yang berani menjamin bahwa dia bisa jaga mulutnya, dia jaga yang antara dua kakinya, kemaluan. Nah, dia bisa menjamin menjaga itu, aku jamin dia masuk surga, ujar Nabi kita. Aku jamin dia masuk surga. Orang yang bisa menjaga mulut, lisan, berkata-kata nang kada bagus, dia jaga kemaluannya, jangan sampai kepada yang diharamkan oleh Allah, dia jaga. Nah, Nabi kita menjamin orang ini akan masuk surga. Adman lahul jannah, aku jamin bagi dia surga. Nah, jadi anggota tubuh yang zahir dijaga, tapi yang utama mulut dan lisan. Orang jarang binasa karena tangan. Orang jarang binasa karena mata. Tapi orang banyak binasa karena mulut. Nah, karena mulut banyak binasa. Wadinahu, dan menjaga agama. Agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seperti riwayat Anas bin Malik, Rasulullah itu seringkali berdoa, berdoa kepada Allah dengan doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nah, ini sidin menjaga agama. Ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membulak-bulak hati manusia. Tsabbit qalbi, tetapkan hatiku, ala dinik, atas agama Engkau. Ujar Nabi, kena di akhir zaman itu orang paginya mukmin, petangnya kafir. Nah, itu banyak kaya itu. Nabi sudah memadahkan beberapa abad yang lalu. Ujar Nabi, paginya mukmin umatku nih, sorenya kena kafir. Ada orang yang petangnya kafir, paginya kena mukmin. Jadi artinya apa? Bahwa agama ini begitu mudah hilang daripada diri seseorang. Kenapa sebabnya? Karena kada dijaga. Ayam kada dijaga bisa hilang, apalagi agama. Nang maintai banyak agama ini. Setan ada maintai supaya handak mengambil agama kita. Orang Nasrani mengintai handak mengambil agama kita. Orang Yahudi mengintai handak mengambil agama kita. Kalau kita kada jaga, hilang agama itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Hilang agama itu bukan kita berarti nyembah berhala, kada macam itu. Bukan kita menyembah matahari, itu sudah jelas hilang agama. Tetapi agama ini bisa hilang di mana kita setuju dengan kekafiran. Nah, kita setuju dengan kekafiran. Ada orang kafir, kita setuju dia kafir, hilang agama. Ar-ridha bil kufri kufrun. Kita senang dengan orang kafir agamanya, kita senang dengan agama orang kafir, berarti kita kafir. Nah, ini yang banyak menyebabkan pagi kita sembahyang, di tengah hari kita senang dengan orang non-Islam, senang dia beragama ini, senang dia beragama itu, hilang agama kita. Walaupun kita masih ke masjid, walaupun masih nuntut ilmu, tapi kita senang dengan orang-orang Nasrani, mereka beragama Nasrani, kita kehilangan Islam dalam hati kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Makanya kalau ada orang hendak masuk Islam, nah, kita ini didatangi orang, ulun nak masuk Islam. Lakasi Islamakan saat itu jua. Nah, saat itu jua. Jangan lagi kita beri kesempatan semenit pun untuk menunda itu. Dalam kitab Qawati'ul Islam disebutkan, kalau ada orang datang kepada kita, ulun hendak masuk Islam nah, lajari dua kalimat syahadat. Tunggulah, aku nak makan dulu. Kita nang jadi kafir jadinya. Kenapa? Karena berarti kita sementara makan itu, kita ridha dia ini kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sembahyang pun ditunda dulu. Ini orang kamat di masjid. Datang orang, ulun bacakan dua kalimat syahadat, ulun nak berislam. Kita kada usah sembahyang itu dulu. Sembahyang masih panjang aja waktunya. Ini Islamakan dulu. 1 menit kita ridha dengan kekafiran orang kafir, kita yang jadi kafir. Hilang agama kita. Nah, jadi keimanan kita kepada Al-Hafiz, nah, nama Allah yang Maha Menjaga, kita jaga agama kita. Jangan sampai agama ini hilang. Jadi jangan dianggap agama hilang tuh harus pindah agama, bukan itu. Kita setuju si pulan itu agamanya kafir, kita jadi kafir. Nah, kita setuju si pulan itu minum arak, kita jadi minum arak jadinya. Ar-ridha bil maksiat maksiatun. Kita setuju dengan maksiat, kita jadi maksiat. Ar-ridha bil kufri kufrun. Kita setuju dengan kafir, kita jadi kafir. Nah, jadi kita kada boleh katuju dengan orang kafir itu beragama kafir. Kalau kita katuju lawan inya karena inya bungas, tu lain kisahnya. Kita katuju inya karena inya pemurah, tu lain kisahnya. Tapi kita katuju inya beragama Nasrani. Aku Islam, ikam Nasrani, silahkan, sama-sama baik. Kita nah hilang agama. Nang baik tu agama hanya satu di sisi Allah, Islam. Kalau kita mengatakan agama lain baik jua bagi kita, berarti kita sudah hilang agama. Kalau orang Nasrani mengatakan agamanya bagus, silahkan. Orang Yahudi mengatakan agamanya bagus, silahkan. Kita pun ada hak mengatakan bahwa agama kita adalah agama yang bagus. Tapi kalau samuan agama itu bagus, itu bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama itu bagus bagi pemeluknya masing-masing. Kalau bagi aku muslim, Islam yang paling bagus bagiku. Yang lain pada Islam kada bagus bagi aku selaku muslim. Nah, jadi menjaga Islam. Jangan sampai kita setuju ada orang-orang yang beragama kafir. Supaya Islam kita tetap. Nah, jadi salah satu doa yang diajarkan Nabi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nah, tetapkanlah hatiku, ya Allah, atas agama Engkau sampai mati. Kita tetap dalam agama Allah, dalam agama Islam yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian asma Allah Al-Muqit pulang. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah.